Aa, çi xəbərə? O, bara bir ki çəpərifdə. Nigah kun, nigah kun. Cəmi şo kunin. Xəlerə nigah kun. Çalçaya qəcirib dəvə. Tu bala çıqa bu kunin. Nigah kun, nigah kun. Filin, bunir çəmi bar barış gerdəl. Bia payin, bia payin. Yavaş bia nənəş payin. Aa, yavaş bia payin. Aa, patrı dar zimin. Ay, xak tüsləri. Bekir, bu bala.